Oho, handsome lag rahe ho. Oh, haida. Yo, haida, yo. Haida. Yo, yo, yo. Oh ma, lengmani. Oh, Munish. Oh, Munish bai ma. Phung aisisrima bachakha, tamni hinkhe Dombur Narikol Kunjo Tripura Tourism Promo Fest ni program choli tongo, aboni bagwi aro thanani bagwi dakti dakti ma bachakha. Hinkhe norok bai malainani belai khe lerwi thangkha, tamni khe belai pailaiya, aboni bagwi haino hai lamsok phio ani YouTube channel o jotono. Agaro ni o product no norok bai share khaiya tongmaliya. Omo wngkha Agaro Multifunctional Tens Massager. Omo wngkha chini sorini sakrup sukrup o massage khaijaknai. Hinkhe bisingo tamo tong norokno ang kaisa kaisa khe khulogwi phunuk anw. Bisingo tongo kaisa massager machine, tai tongo kaisa pouch, tai wire kaitham mano, tai charger khaijaknai bo mano eko. Hinkhe tongo tai pads kwbangma nini small size, tai medium size, tai large size. Mani nini bwsakni sakrumani area bwswk tor, aboni hisabwi o pads no use khai mano. Kotor area hwnkhe kotor pad bai nwng use khai di thepawi. Tai chikon area sai tongmani jaga hinkhe norok chikon pad bai massage khaijak mano ta. Tai belai norok bujiya wngwi tongkha hwnkhe oro instruction menu tongo, oro norok khulogwi pori nai mano bahai khe rwjaknai, boro rwjaknai, buphuru rwjaknai, jotono oro swijak tongo. On off button, omoni kinaro tongo charging point, tai omo wngkha kainwi wire connect khaijaknai. Hinkhe oro teibo swijak tongo bwskango bahai khe tamo tamo khaijak instruction rwjak tongo, norok obono porinai use khai mano. O jaga. Hinkhe chikon nai numa aro se. Hinkhe ani hubby ni yakni samani area chikon, aboni bagwi chikon pad no use khainai boni samani jaga thepawi. Hinkhe wire bahai khe thepa norokno phunuk anw, obono o pad bwsao aro thepai rwnai, norok nai tongdi. Wire no khe oro connect khai rwnai, aboni pore massage ni process cholinai. Okay? Time decide khai okay. I saka time no ko, i koro. Busuk time wngnai hai ta. 40 minute, 50 minute, 60 minute, 10 minute. Tolani button hinkhe time set khaijaknai, tei sakani button hinkhe mode set khaijaknai, hinkhe side side ni button hinkhe nini change khaijaknai, mode change khaijaknai ta. Hinkhe tei yang ekdom kinar kinar ni button yang kaisa yang kaisa norok nukha na, abo wngkha nini speed bari rwjaknai, busuk jora tei nwng speed khe massage khaijaknai amtwi hai ta. Hinkhe massage wngwi tongkha tabuk. Thuk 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 khe bini yago, hinkhe ani hubby bo kisa aram nangjakha, aswk din sakrupjagwi tongmani. Massage khaibaimani yagulo obono tisai tonna hinkhe chwng oro twi drop kisa rwinai, aboni pore o paper no thepai tonnai. Hinkhe tamni hinkhe chwng obono 15 to 20 times chwng use khai mano. Norok bo jodi nana muchung kha hinkhe ang description o link ri rwnai, norok aro habwi order ri mannai. Hinkhe gari sok phaikha, dakti dakti ma dolaikha, tamni khe hakchal lama, aboni bagwi dakti ma thanglainai chwng. Hinkhe oro sok phaijak gari o chini bukhuk bwrwi kahamti Sorgosri tai Da Manik. Hinkhe ang lama ordek phainai, gari ni nokhorwi torokha university gana o, tangwi hinkhe bai Surobi bai kubui borok gari o borok kwrwi simi se hinkhe abo bagwi ano naising di hinwi sakha khe Da Manik sono rwi rohorkha, ang borokni bagwi naisingwi tongkha borok bai baksa thana bagwi, tamoni khe borok bo o je kwtal lama thangna naimani abo borok waisa phano thangya kho hinkhe borok kwnwi bo selero hinkhe ba ano naising di hinwi sakha khe ang naisingwi borok bai baksa thangna naikha ta. Bohok swngjak. Ang kok se saya. चलो, हम खाते हैं, थोड़ा पेट पूजा कर लेते हैं। हैं? फर्स्ट? ओहो, हैंडसम लग रहे हो। Phungo dakti nokhorma bagwi nogo mai chaslaiya ba lama chwng mai chalaikha, mai chapai haino hai lam rwlaikha. Kisa gana ani phaitwi phaitwi yakna ani romtwi romtwi. Tama aswk rwtharno. Bosi na bosi. अपना गाना भूल गए रे। Chwng sokpaite sokpaite sal mwnagwi thaka, naidi phukbo nokhormani se, ekdom sal mwnakna nai tongkha. पहुंच गए। ये कैसा लगा जगह बोलो? बहुत। Oh, ang jemon first time phai tongo. कैसा लगा? Haiba nwng yang side first time no phaio, yang side tei. Ang aphuru bo side tei phaikha. Nwng ayang tei se phaio, boat tei phaijaknai tei. Ye to piche wala hai, yang uklok side tei se ma. Oh, haida. Yo, haida, yo. Haida. Yo, yo, yo. Iko Tripura Tourism Promo Fest. ऊपर वाले ने मेरे को कहा कि यहाँ पे आप परफॉर्म भी करो परफॉर्म भी कर लो। घूमो भी। तो मैं थैंक्स कहना चाहूँगा सोने पे सुहागा। जो यहाँ पे मुझे बुलाया। हाँ। And I am so happy and very excited. Thank you so much. तो शक्ल में लेकिन एक्साइटमेंट ना दिख नहीं रहा। 5 घंटे का सफर करके आया हूँ। थक गए। Hinkhe volunteers rok phai chwngno help khai phaikha chini bag rok kisa twisrwna bagwi, hinkhe aswk khe borok bir o bridge kwtal twi laina hinwi naimani aswk khe bir wngkha. Horo hinkhe o bridge khegwi se thang sio, oro amtwi borok se lai rwliya, hinkhe chwng kuno mote lai phaikha. O bridge no laina bagwi se chwng 15 minutes rok le nangkha na, pura hor mwnagwi se sokpai sio chwng aro pilolo nokhormani. दुखी जीवन। ब्लॉग के अंदर blog. I love Narikol Kunj. Sal bo naithok wngjak nani, wah, kya baat hai. Atharomura o hapna nai tongo. O ma, lengmani. O muni, o muni subai malai mansi vlog vlog khai maliya. Phat phat ready wngwi nai, time wngsuka. Senior Mister तो लेट में क्यों आया? लेट क्यों आया? लेट, लेट में नहीं आई, लेट हो गई। Okay, chalo. Mani aswk nomi, domi. Oro hai de nwng dress kan, pura. Asa hakchangma dress kan khai pura cover hai thanai, lebo lengnai. Obo musician do na. Stage gana thangkha hinkhe kwbangma sinijak rok bai malaikha. Hinkhe stage bang aswk khe naithokjak kha, tamni hinkhe waruk bai swnamjak manwi rok bai khe decorate khaikha bwla, amoni belai naithokjak kha. Borok bo aswk khe kwbangma wngkha, tei ang khe dakti dakti ma phaikha, tamni hinkhe ani performance kisa dakti wngnai bwla aboni bagwi. Hinkhe bai khe ulo ready wngwi phainai ta. Tabuk khe borok costume show rok choli tongo ta. Bai bo sokphaikha iko, bo lyrics swi tongo, markhe lyrics pokjago hinwi nai. छोड़ो। ऐसा है। चुम्मी को वापस। Ani performance pai ang phainai, ri rok swlainai tabuk buini performance naina bagwi thanai hinwi nai tongo, hwnkhe norokno phunukano. Program to paikha, tabuk room o thang sinai. Markhe lengkha miyani thujaya mokol rok mani chikon chuba. Yang khe photo session choli tongkho. Bye bye, good night, good night, good night, good night.